Normal Rohingya community tún uggwá self defense or team gorí diye, bos fura giyé, fura world ore yián ar request. Ebong bonyattú onorar poritranor ki dabi dewa? Ji. Añára óilam de hodún Bormar Rohingya ocáyi koum. Añárare Arkanottún eddikka bosór Buddhist addi, military janta óile mari dóri de honó duñrai di féler, jane fura féler, añára hasuri masuri Bangladesh dage faraiyí. Toi Bangladesh sorkar oti, public oti, añárar jannan basai loiyé, tara zikka fare ikka añárare sheltering goijjé. Yián beca beci cukuriya. Abe hon, Borma zendilla, Bangladesh zendilla, kudurotir musibot ól óde hodún zaga. Thaime thaime tufan ó, thaime thaime dase busal za, hende dhoilla, bodhoilla kuduroti mamla ól. Ehón óile héçe, añára ze ocáyi manúic añára dase, hendilla giya zaga hodún ma di raikké, zeto raikké, añárar uore zeddún toi kuduroti musibot ól aiyé, ín añárattú facing gora fore. Bolke añárar shelter dagottú landslide ói ari, manúic kessú basi zargói, zoddi faní beci ói, kessú dhubi zargói, hendilla foroborti dase oin aile furi zargói, e halotor uore. Toi Allah taala Rohingyar kualore kiyólla endilla hóraf gorí banaiyé, añí hotá no zanir, fura duniyar kuna bo kuna moredde duk fadde noile Rohingya, hétolla buli añí fura world or ekkán hotá hoóir. Bangladesh hodin añár dec no, añáttu dec asé, añár dec Arkan. Añár Arkanor mazé kene añáre zoldi loi zai dibi. E national disaster, e musibot, ín añáttu facing gora no fore. Aijja añí ar zonor decót añáre building bani de hon de yián añár honó sóos no. Añí hendilla hotá honótte no hoiyum. Just ekkán hoiyum, añár decór mazé zoldittú zoldi añáre loi zai de, ze mari duñrai de, mari no farban, ekkán safe zone gorí de duniyaittún. Aró tuáñrattú lamba muddot añára soóita no farban, Rohingya community tún uggwá self defense or team gorí diye, bos fura giyé, fura world ore yián ar request. Ibá fura giyé. Accá.